Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie hnyouv gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih ceix yie maiv meih nyei fangx zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maiv gorx-youz, a'hnoi ih hnoi jangx hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daic liuz aengx nangh daaih. Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv, yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx, hnamv maaih mueiz jiex, hnamv maaih ceng hoc, hnamv maaih zoux maux, hnamv maaih sienx fim, hnamv zuqc ziec leiz maaih qiex jiez siev, hnamv simv nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz, mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Daaih zipv zien hnamv, maiv yienc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Ziouv Yesu, ninh nyei maengc biux mengh hnamv. Ziouv Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn, bun Ziouv Yesu doz benx baamh mienh, weic biux mengh ninh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ziouv Yesu, ninh ganh siev maengc weic mbuo, maaih maaih haaix nyungc hnamv hnangv siev maengc hnamv. Yesu zuqc daic liuz aengx nangh daaih, mbuo sienx Yesu ziouc duqv ziangh maengc. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Yesu, meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu, tov bun jienv yie nyei maengc, ziouc bun yie maaih lamh kaux dorngx. Ziouv Yesu, meih gengh hnamv yaac korv-lienh, weic zuiz-mienh meih cingx zuqc mun zuqc kouv, cing-nzengc nyei Ziouv daaih weic zuiz-mienh, weic ninh nyei nziaamv duqv zuiz nzaaux nzengc. Ziouv Yesu, meih zoux I^maa^nu^en. Ziouv Yesu, meih se Tin-Hungh Singx Dorn. Ziouv Yesu, yie ginv zipv meih zoux Ziouv, yie mbuox meih, yie fu-sux meih. Yesu siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic ninh hnamv ninh cingx siev ganh nyei maengc. Sienx kaux Yesu, zipv ninh zoux Ziouv, ziouc maaih zuqc mietc mv baac duqv ziangh, duqv yietc liuz maengc weic Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv nyei en weic Ziouv bun yie mbuo ih hnoi haih yiem naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv hnangv bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv daic liuz aengx paav nangh daaih bun hnoi, bun yie mbuo maaih qangx, bun yie mbuo haih hiuv duqv taux Ziouv nyei zien kuv fienx, yaac bun yie mbuo haih genv yiem yie mbuo maengc laanh laanh haih sienx kaux meih. Laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic norm deic-bung bun yie mbuo haih ih hnoi laengc jeiv nyei zorqv norm hnoi daaih weic jangx taux yietc zungv zoux maa nyei mienh. Laengz zingh haic Ziouv bun weic bun ninh mbuo haih zoux maa yaac bun ninh mbuo haih yungz yie mbuo daaih, bun yie mbuo haih biux mengh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv, ih zanc yie mbuo juangc jienv laengz zingh Ziouv nyei en, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. maiv haaix dauh hnamv hnangv mbuo nyei maa nyei hnamv, gengh maiv haih goiv yienc. Weic maa zien hnamv mbuo ziouc zoux duqv nyungc-nyungc zanc-zanc goux longx muangx doic. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, za'gengh jangx caux hoqc haic. O maa nyei zien hnamv maaih dauh gaanv duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Maiv haaix dauh nyei hnyouv hnangv maa nyei hnyouv, weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Maaih kuonx hnyouv haic hnyouv, za'gengh maiv baengh orn, mbuo maa yaac korv-lienh nyei. Maa nyei hnamv za'gengh jaaix, za'gengh jangx caux hoqc haic. O maa nyei zien hnamv maaih dauh gaanv duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maa. Ziepc zuoqv bun Ziouv nyei m'sieqv dorn zueiz jienv Ziouv nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz oc. Lugaa Sou da'10 zaang 38 mingh taux 42. Lugaa Sou da'10 zaang 38 yiemc mingh taux 42 oc. Janx nyei waac gorngv woman of faith sitting at Jesus' feet. Naaiv naaic mbuo mienh nyei waac gorngv zueiz jienv Ziouv nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz oc, weic zuqc ninh mbuo benx ziepc zuoqv bun Ziouv nyei m'sieqv dorn. Mv gunv mbuo zoux haaix nyungc maa fai oc, yie orn mbuo benx ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn, liuz bun mbuo zueiz jienv Yesu nyei zaux-hlen muangx ninh nyei leiz, muangx ninh njaaux nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Lugaa Sou da'10 zaang 38 yiemc mingh taux 42 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo yangh jauv mingh wuov zanc, ninh mbuo taux norm laangz. Wuov norm laangz maaih dauh m'sieqv dorn, mbuox heuc Maataa, a'hneiv zipv Yesu hitv ninh nyei biauv. Maataa maaih dauh nziex mbuox heuc Maa^li^yaa, zueiz jienv Ziouv nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz. Maataa mbenc kaeqv, gong camv la'nyauv haic. Ninh ziouc daaih gorngv, Ziouv aah! Meih hnamv duqv jiex eix nyei fai? Yie nyei nziex guangc bun yie ganh zoux gong hnangv. Tov mbuox ninh daaih tengx deix yie maah! Ziouv dau, Maataa aac, Maataa, meih maaih camv nyungc hoic meih nyei hnyouv nzauh hnyouv huaang niaa. Mv baac horpc zuqc zoux nyei maaih nduqc nyungc hnangv. Gauh longx wuov nyungc Maa^li^yaa ginv liuz aqv, yaac maiv maaih haaix dauh zorqv duqv ninh cuotv, zorqv duqv ninh nyei cuotv. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo mangc taux mv deix dauh sieqv dorn, liuz mbuo zieqv duqv mbuo buatc taux oc, liuz mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo se dongh haaix dauh. Liuz nor mbuo juangc jienv oc, liuz oix bun mbuo hnangv Maa^li^yaa nor, nitv fatv Tin-Hungh, zueiz jienv Yesu nyei zaux-mbiec zaux-hlen, muangx ninh gorngv oc, muangx ninh njaaux doz. Dongh nyungc nyei, weic zuqc mbuo zoux maa nyei mienh naaic, mbuo camv nyei, mbuo nyei maengc hnangv Maataa nor, maaih ziex nyungc nyauv, maaih ziex nyungc zuqc zoux. Zoux gorngv maaih ziex nyungc nyauv daaih, mbuo zungv gorngv mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aah, meih mv cau fiem taux nyei maengc fai? Meih mv buatc taux naaiv fai oc? Hnangv nor nyei, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih zeix m'jangc zeix m'sieqv daaih, meih bun sieqv haih benx maa nyei mienh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en, yie mbuo zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo zoux maa nyei mienh. Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo maa nyei gong naaic gengh mv zeiz hungh hec. Mv gunv gorngv ninh mbuo fu'jueiv hlo nzengc, ninh mbuo nyei maa gong naaic yietc liuz yietc seix mv ziangx. Weic naaiv, Zaangc Diex, ninh mbuo qiemx zuqc lengc jeiv nyei Ziouv bun ninh mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc gong camv. Mv baac se gorngv ninh mbuo haih hiuv duqv yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, ndorm-ndorm, hnoi-hnoi, muonz-muonz daaih zueiz jienv Ziouv nyei zaux-hlen muangx Ziouv njaaux waac. Hnangv nor nor ninh mbuo nyei maengc haih sung nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo kungx hnamv taux ninh mbuo liuc leiz zoux ninh mbuo nyei maa nyei gong, ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc nyauv zoux dongh nyauv daaih hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Liuz haaix dauh yiem ga'hlen nor baac nyauv nzengc bun taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih hnoi oc. Zaangc Diex, laengz jeiv tov Ziouv orn zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo se maaih Ziouv hnamv ninh mbuo da'yietv, weic zuqc Ziouv se zoux hnamv nyei gorn. Da'nyeic, ninh mbuo maaih ninh mbuo fu'jueiv camv nyei, ninh mbuo fu'jueiv mv gorngv cuotv mbuox ninh mbuo fai? Mv gunv gorngv mv gorngv cuotv mv baac mouz laanh zoux fu'jueiv mienh, yie mbuo horpc zuqc zieqv duqv maa nyei en zingh, jangx duqv maa nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo ziex dauh yie mbuo jangx taux faix nyei ziangh hoc, Maa zoux nyei gong, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic. Ih zanc bun maaih deix ninh mbuo kov zoux maa nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux maa nyei mienh nyei gong naaic gengh ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo dorh nyei fu'jueiv naaic ziex doic mienh haih tengx duqv Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Weic hnangv gorngv weic yiem mbuo deic-bung oc, mbuo zorqv ih hnoi daaih benx gorngv weic maa nyei hnoi oc, jangx taux zoux maa nyei mienh. Ih hnoi mbuo oix orn oc, yie oix orn caux yaac oix kuinx taux zoux m'sieqv dorn zoux maa nyei mienh gorngv oix zuqc ziangh duqv buangv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziangh ziepc zuoqv nyei maengc oc. Naaiv hnangv nor nyei, mv daan gorngv ziangh buangv, mv baac ziangh benx ziepc zuoqv nyei maengc. Naaiv nyungc maengc naaiv ziangh weic hnamv taux hoz nqaang nyei maengc oc, mv zeiz ziangh taux minc zinh nyei maengc. Zoux m'sieqv dorn zoux maa nyei mienh oc, hnangv yie gorngv nor, mbuo zuqc dau mv joux waac ih hnoi mbuo hoqc jienv nyei ziangh hoc oc. Se gorngv yie nzuonx seix mi'aqv, mv baac ganh doic mienh fai yie nyei fu'jueiv oc, ninh mbuo hnangv nor jangx taux yie, hnangv nor gorngv taux yie nyei maengc, dongh zingx nyei wuov deix wuov oc. Se gorngv mbuo nzuonx seix mi'aqv, mbuo oix mienh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc, mienh hnangv nor jangx taux mbuo nyei maengc, mbuo zoux maa mienh mbuo dau taux naaic. Mbuo buatc oc, naaiv maaih i muoz-sieqv oc. I muoz-sieqv ninh mbuo, mbuo doqc, jang mbuo doqc daaih deix Ging-Sou, i muoz-sieqv liuz, mbuo buatc ninh mbuo ginv nyei mv fih hnangv. Juangc nziaamv-fei, juangc norm biauv. Ninh mbuo zipv Yesu taux ninh mbuo biauv daaih, mv deix i muoz-sieqv ginv mv fih hnangv zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei oc, ginv naaic mv dorngc. Ninh mbuo ginv naaic zoux mv dorngc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zoux maa nyei mienh yaac fih hnangv nyei, zoux m'sieqv dorn nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Maaih camv nyei mbuo ginv naaic mv dorngc lorqc, mv baac mv zeiz longx jiex bun mbuo. Mbuo ginv naaic mv dorngc, mv baac mv zeiz longx jiex bun mbuo nyei maengc nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux liuz nyei mouz deic nyei mauv naaic oix bun mbuo sieqv dorn zoux maa nyei mienh lengc jeiv mv daan gorngv ginv longx hnangv, ginv duqv longx jiex nyei bun taux mbuo nyei maengc. Maiv gunv jiex daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor zoux maa nyei mienh oc. Mv gunv jiex daaih hnangv haaix nor, ih zanc hnangv haaix nor oc, fai gorngv mbuo nyei maengc naaic njang hnoi haih benx siang nyei bun taux mbuo weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang zeix daaih nyei. Maaih camv nyei gorngv taux maa jauv mbuo hnamv nzuonx dongh jiex daaih nyei sic. Jiex daaih sic mbuo zoux nyei jauv, mbuo zoux nyei maa nyei sic, zoux maa nyei gong deix baav mbuo mv haih nzuonx mingh yienc. Mv baac ih hnoi benx siang hnoi bun mbuo haih yienc daaih zoux jienv mingh, bun mbuo haih yienc siang daaih liuz bun mbuo mv zeiz zoux jienv dorh zinh ndaangc mbuo zoux nyei. Weic naaiv yie oix bun mbuo hoqc taux gorngv hnangv haaix nor daaih zueiz Yesu nyei zaux-hlen. Mbuo hnangv haaix nor haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, ziepc zuoqv nyei maengc zoux maa nyei mienh, zoux sieqv dorn nyei mienh oc. Mbuo haih maaih hnyouv ziepc zuoqv bun Ziouv se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh dongh nzunc nzunc mbuo maaih qangx ginv nyei. Yiem naaiv mingh hnoi-hnoi mbuo maaih qangx ginv oc. Liuz nor mbuo zoux maa nyei mienh oc, nzunc nzunc mbuo maaih qangx ginv naaic, mbuo ginv taaih Tin-Hungh naaic benx ziepc zuoqv nyei maa, ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn mienh zoux nyei sic. Mv daan hnangv, mbuo hnoi-hnoi mbuo haih ginv fungx ganh bun Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv, Ov, yie zinh ndaangc sienx liuz Tin-Hungh loh, fungx horc, fungx nyei maengc bun Tin-Hungh mi'aqv, fungx horc bun nyei maengc bun Tin-Hungh mi'aqv, nzunc nzunc mv zeiz oc. Mv baac hnoi-hnoi mbuo zuqc ginv fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc ginv nyunc mbuoqc Tin-Hungh waac, nyunc en Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, mv daan hnangv oc, mbuo ginv jorm hnyouv oc, yiem mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh. Mbuo zuqc ginv jorm hnyouv, mv daan hnangv oc, mbuo zuqc ginv dingc hnyouv. Mv zeiz ginv mbungh mbienv nyei hnyouv, mv zeiz ginv namx nyei hnyouv, mv zeiz ginv un-un nyei hnyouv zoux maa nyei mienh hnangv nor. Mbuo nyei fu'jueiv mbuo mangc hiuv lorqc, mbuo jorm hnyouv fai mbuo namx hnyouv naaic, mbuo nyei fu'jueiv mangc duqv hiuv nyei. Mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv fai, mbuo jorm hnyouv taux mbuo nyei hmuangv doic fai, jorm hnyouv taux mbuo nyei fu'jueiv fai naaic, ninh mbuo mangc duqv hiuv nyei. Weic zuqc fu'jueiv naaic ninh mbuo haih zieqv duqv nyei oc, buatc nyungc-nyungc sic ninh mbuo buatc nyei, deix baav ninh mbuo mv gorngv cuotv hnangv. Weic naaiv oc, mbuo buatc lorqc, mbuo cingx daaih mbuo mangc taux mv deix i dauh mienh nyei maengc. Ninh mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor hoqc duqv daaih oc. Mv dungx bun ziex nyungc sic lengc jeiv mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, zoux maa nyei mienh, maaih ziex nyungc gong mbuo zuqc zoux gorqv, zoux gorqv mbuo zungv mv kungx oc. Yesu mbuo zungv mv kungx caux ninh gorngv waac. Yesu mbuo zungv mv kungx muangx ninh nyei waac. Mbuo zorqv gorqv guaix mbuox Yesu gaax, meih hnangv nor jiex duqv eix? Yie ndongc naaiv mv kungx. Mbuo buatc ninh nyei maengc gengh maaih chaos, maaih ziex nyungc nyauv nyei sic. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv nyei sieqv dorn naaic, ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh nzunc nzunc dongh ninh mbuo maaih qangx nyei, fai gorngv ninh mbuo zuqc ginv nyei ziangh hoc. Mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi buangv nzengc ginv oc. M'dangv ih hnoi nor oc, zeiz hnangv mbuo haih ginv. Zoux maa nyei mienh mbuo hnamv gaax mbuo yiem biauv nor, mbuo ginv yiem biauv nor, mbuo fu'jueiv haaix nor buatc taux mbuo oc? O, maa, ih hnoi mv zeiz buoqc zaangc nyei hnoi, zeiz lorqc. Mv baac meih ginv mv buoqc zaangc. Hnangv nor meih haaix nor mbuox meih fu'jueiv gorngv heuc mingh buoqc zaangc? Hnoi-hnoi naaic mbuo maaih qangx ginv oc. Ginv naaic maaih deix naaic ginv mv dorngc, mv baac mv zeiz zuqc nyei. Mbuo buatc lorqc, ginv maaih deix naaic ginv hnangv yie gorngv lorqc, mbenc hnaangx orqc, kaeqv mienh daaih taux biauv, ninh ginv daaih mbenc hnaangx bun mienh naaic mv dorngc lorqc. Mv baac ninh mv zeiz ginv jaaix jiex jienv jiex nyei, daaih ginv daaih zueiz jienv muangx Yesu nyei waac. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux Maa^li^yaa ninh ginv horpc. Ninh ginv muangx Yesu nyei waac, ginv caux Yesu jiu tong gorngv waac, caux ninh maaih qangx orqc, maaih ziangh hoc, longc ziangh hoc caux Tin-Hungh. Maa^li^yaa ninh hnangv nor ninh gorngv, Yesu bieqc biauv daaih hnangv orqc, Maadaa daaih mv, orqc, mingh naaiv mingh wuov, zoux naaiv zoux wuov, mv maaih qangx caux Yesu gorngv waac, mv maaih qangx muangx Yesu gorngv waac. Mv baac Maa^li^yaa orqc, zueiz jienv Ziouv nyei zaux-hlen muangx ninh njaaux leiz. Lugaa Sou da'10 zaang 39 yiemc orqc, yiem mbuo nyei maengc hnoi-hnoi mbuo maaih qangx ginv. Mbuo haih ginv zueiz jienv Yesu nyei zaux-hlen muangx leiz, mbuo haih ginv koi Ging-Sou daaih doqc, mbuo haih ginv muangx mienh zunh, mbuo haih ginv zoux ziex nyungc ei Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih ginv hnangv nor nyei orqc. Mv baac mv zeiz dauh dauh mienh ginv zuqc. Mbuo muangx orqc, i muoz mienh juangc norm biauv, juangc norm buatc nyungc-nyungc sic orqc, juangc jienv kaeqv zipv daaih. Mv baac mv zeiz ginv zuqc fih hnangv. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor, yie se gorngv mbuo buatc jiex hnangv, yiem mbuo biauv naaic, yiem mbuo biauv yie buatc jiex nyei orqc, maaih camv nyei kaeqv mienh taux yie mbuo biauv daaih nor orqc, mbuo haaix nyungc nzauh taux haaix nyungc orqc? Da'yietv nyungc naaic, mbuo Iu-Mienh fai mbuo Mienh nyei fingx naaic, mbuo nzauh taux haaix nyungc orqc? Nzauh taux mienh nyanc nyei ga'naaiv. Kaeqv mienh taux daaih, orv, mbuo zueiz jienv naaiv nziaauc oc. Mbuo daaih yiem biauv japc mv japc nyei zoux la'hnaangx orqc, zungv maiv ziouc caux mienh nziaauc. Taux nyanc hnaangx ziouc daaih nziaauc. Naaiv naaic mbuo buatc nyei orqc, mbuo duqv jiex mbuo yaac maaih kaeqv taux mbuo biauv nyei orqc, kaeqv daaih nziaauc mbuo nyei biauv, daaih nziaauc mbuo nor. Mbuo zoux hnaangx bun mbuo zoux naaiv zoux wuov, zoux gorngv mbuo zungv maiv ziangh hoc longc caux ninh mbuo jiu tong, longc naaic gaax ninh mbuo maengc hnangv haaix nor, naaic gaax hnangv nor orn ninh mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo nzauh taux nyanc nyei jauv weic zuqc hnangv nor, aav dangh mbuo mv haih mbenc nyanc bun mienh mbenc duqv longx nor, daaih mienh gorngv mbuo mv haih mbenc longx, mbuo mv nzauh taux gorngv mbuo hnangv nor caux ninh mbuo jiu tong, deix baav Tin-Hungh dorh ninh mbuo daaih mbuo nyei biauv daaih bun mbuo orn ninh mbuo nyei hnyouv, deix baav ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc fai mbuo maaih haaix nyungc sic mbuo hnangv nor gorngv nyei waac hnangv nor caux ninh mbuo jiu tong. M'deix ninh mbuo zungv nzauh taux, mbuo nzauh taux nyanc nyei jauv hnangv. Mbuo buatc mingh taux ndaauv baac mienh mbenc daaih nyanc hnangv oc. Mbenc daaih nyanc hnangv, liuz longc ziangh hoc mbenc camv gorx liuz, mbenc baac aengx fioux baac oc, liuz zungv longc ziangh hoc caux mienh gorngv taux haaix nyungc sic. Maaih camv gorx kaeqv mienh taux mbuo biauv daaih, mbuo zungv mv naaic taux ndo, cuotv liuz gorngv longx nyei saah mv longx, haaix nyungc longx nyei saah nor hnangv, mv naaic taux gauh nyungc ndo jauv, mv naaic taux lingh wuonh nyei jauv, mv naaic taux diuh nyungc nyei jauv, mv naaic taux mienh nyei hmuangv doic nyei jauv hnangv nor. Naaiv mbuo haaix nyungc jienv bun mbuo, jaaix bun mbuo naaic, mbuo maaih ziangh hoc bun wuov nyungc. Naaiv njaaux taux mbuo naaic hnangv nor nyei. Weic zuqc i muoz sieqv oc, mbuo buatc Yesu bieqc biauv daaih, maaih dauh yiem ninh maengc ninh gorngv, Orv, mbenc hnaangx bun mienh nyanc aqv. Aav dangh mienh gorngv mbuo zipv kaeqv naaic jaaix jienv oc, weic zuqc mbuo mv zipv kaeqv longx nor, mienh laaic duqv gorngv mbuo mv mbenc hnaangx longx. Maaih deix mienh naaic kaeqv mienh mingh ninh mbuo biauv naaic, mbuo nzauh cau fiem taux naaic hnangv. Zuqc mbenc duqv mienh longx nor, mienh daaih mbuo nyei deic-bung nziaauc zuqc mbenc duqv mienh longx nor, mbuo nzauh taux naaic hnangv oc. Maaih deix ninh mbuo cau daaih gorngv, Yie hnangv nor bun mv deix kaeqv mienh daaih taux yie mbuo liuz, bun mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh, hnangv nor buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv nor buatc taux jiu tong nyei jauv, jiu tong nyei jienv. Maaih mienh hnangv nor hnamv oc, ninh nyanc nyei jauv naaic mv jienv, maaih nyanc naaic gaux mv gunv haaix nyungc baac. Nyei maengc naaic yie nyanc naaic mv jienv, yie nyanc nyei jauv yie mv ngopv jiex. Mv gunv mienh zoux haaix nyungc baac daaih nyanc nyei. Mv jienv oc. Mv baac jienv naaic jiu tong nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yiem jiu-baang oc, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc, ninh gorngv yiem jiu-baang mbuo ginv buoqc zaangc nyei hnoi nor, naaic benx jaaix nyei hnoi bun mbuo. Hnangv nor mbuo ginv naaic haaix nyungc mbuo bun ziangh hoc naaic bun wuov nyungc jaaix. Naaiv naaic hnangv nor, mv deix i muoz naaic hnangv nor. Maaih dauh ginv naaic duqv diuh nyungc gauh jienv deix, mv dorngc, zoux la'hnaangx mv dorngc. Mv baac maaih dauh ginv muangx Yesu, zueiz jienv Yesu zaux-hlen. Mv dauh naaiv mbuo buatc Maa^li^yaa naaiv nzunc nzunc mbuo buatc taux ninh maengc oc, ninh zueiz jienv Yesu zaux-hlen. Hnangv nor nyei, Maadaa ninh ginv mbenc hnaangx, mbenc kaeqv mienh nyanc, mv dorngc, mv baac mv zeiz longx jiex nyei. Hnangv ih hnoi nor, se gorngv mbuo gorngv, Ov, yie caux jienv fu'jueiv mingh nziaauc oc, maa nyei hnoi, mv dorngc lorqc. Mv baac mv benx longx jiex nyei ginv. Weic zuqc mbuo zungv noic mv duqv mbuo fu'jueiv daaih buoqc zaangc aqv oc. Aengx buoqc zaangc nyei hnoi mbuo aengx mv caux daaih buoqc zaangc nor, aengx gauh fatv bun qangx nor maaih dorngx ginv aqv, maaih dorngx gorngv aqv. Mv baac mbuo daaih buoqc zaangc naaiv benx longx jiex nyei ginv bun taux mbuo nyei maengc. Maadaa ninh ginv oc, mbenc, mv baac Maa^li^yaa ginv muangx. Yiem Lugaa Sou da'10 zaang oc, 38 yiemc taux 42 yiemc naaic, mbuo buatc nyei, yiem Maadaa caux Maa^li^yaa nyei biauv naaic, maaih dauh naaic ninh ginv longx nyei, mv baac maaih dauh naaic ginv gauh longx jiex nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc zoux maa naaic hnoi-hnoi mbuo ginv naaic hnangv nor. Meih mbuo haih ginv longx nyei lorqc, fai mbuo haih ginv gauh longx jiex nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac hnangv yie gorngv nor, mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh. Yiem nzunc nzunc mbuo haih ginv nyei, ginv taaih Tin-Hungh, fai mbuo haih ginv ngopv Tin-Hungh. Jangx deix hnangv i muoz, Ziouv aah! Meih haaix nor jiex eix? Meih haaix nor jiex eix duqv aah? Meih daaih taux yie mbuo biauv, maaih jienv kaeqv mienh naaic camv, yie mbuo mbenc hnaangx nyanc nyei nziex zueiz jienv naaic muangx meih gorngv Tin-Hungh nyei waac, muangx meih gorngv, muangx meih njaaux oc, meih haaix nor jiex eix duqv? Mbuo buatc lorqc hnangv nor, ngopv Tin-Hungh oc. Sorng mbuo nyei maengc mv kungx gorx, mv longc ziangh hoc caux Tin-Hungh, mv longc ziangh hoc zueiz jienv Tin-Hungh nyei zaux hlen nor, zaaih dangh nziouv zanc mbuo ngopv Tin-Hungh, mbuo guaix Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo maaih ga'naaiv camv gorx zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo zoux maiv hingh. Mbuo mangc naaic hnangv nor, se gorngv mbuo zoux maa mienh, yie sienx gorngv se gorngv mbuo ganh dau mbuo ganh nyei maengc oc, zeiz nyei. Se gorngv mbuo mv longc ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, mbuo zuqc maaih ziex nyungc zoux gorx, zoux gorx mbuo qiex jiez mbuo nyei hmuangv doic, qiex jiez mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, qiex jiez mbuo nyei fu'jueiv, qiex jiez ziex nyungc, qiex jiez mbuo gong nyei jauv, weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc zuqc zoux, mbuo zungv mv kungx gorngv fungc aqv. Weic zuqc mbuo mv longc ziangh hoc zueiz jienv Tin-Hungh nyei zaux hlen muangx ninh nyei waac. Naaiv hnangv Yesu gorngv mbuox ninh oc, ninh hnangv naaiv guaix Yesu liuz, Yesu gorngv oc, gauh longx wuov nyungc Maa^li^yaa ginv liuz aqv, yaac maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv ninh nyei cuotv. Lugaa Sou da'10 zaang 42 yiemc. Se gorngv mbuo ginv nitv fatv Tin-Hungh, ginv zueiz jienv Tin-Hungh zaux hlen, ginv doqc Tin-Hungh waac, ginv ei Tin-Hungh waac, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv cuotv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv longx jiex nyei ginv naaic hnangv nor. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, se gorngv haaix laanh mienh, Ging-Sou ninh gorngv oix maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Ziouv. Mbuo oix ginv horpc Tin-Hungh naaic, yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jauv naaic, diuh diuc jauv naaic mbuo zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh mbuo yangh duqv horpc jauv-louc. Cong-Mengh Sou da'3 zaang da'6 yiemc. Naaiv hnangv nor benx maa, benx sieqv dorn, benx ginv duqv zuqc ginv yiem Yesu zaux hlen nyei mienh. Nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei, mbuo zuqc nyiemc Tin-Hungh. Nyiemc mv joux waac naaiv mv zeiz leiz gorngv, o, yie sienx Yesu liuz yie gorngv nyiemc Yesu zoux Ziouv liuz, mv zeiz oc. Naaiv naaic maaih leiz gorngv hnoi-hnoi, norm-norm ziangh hoc oix zuqc zieqv duqv Yesu nyei. Nyiemc mv joux waac maaih eix leiz gorngv naaic, mbuo duqv ninh, mbuo hiuv duqv ninh se dongh haaix dauh, ninh se Tin-Hungh. Liuz ninh zoux mbuo nyei Ziouv gunv jienv mbuo. Mv daan hnangv, ninh caux mbuo naaic maaih jiu tong zanc-zanc. Mbuo daux gaux, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux. Da'hnangv mbuo nyei jiu-baang mouz deic oc, mbuo hiuv ninh, mbuo hnamv ninh, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo nyiemc ninh naaic hnangv nor. Se gorngv meih zieqv duqv oc, zieqv duqv gorngv mbuo oix benx ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn, ziepc zuoqv nyei maa, ziepc zuoqv nyei mienh, mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei maengc naaic oc, mbuo buatc oc, mbuo nyiemc ninh. Mbuo nyiemc ninh nyei oc, mbuo nyei maengc gengh haih maaih sung nyei. Mbuo buatc i muoz-sieqv haaix dauh nyei maengc sung. Mv gunv gorngv mienh camv gorx taux biauv daaih maaih ziex nyungc zuqc zoux nyei, mv baac ninh nyei maengc sung nyei, ninh mv nzauh taux diuh nyungc nyei jauv. Ninh nzauh taux ninh nyei dih cau fiem, taux ninh ginv ninh caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, nzauh jiex naaic hnangv. Liuz Tin-Hungh hnangv nor gorngv mbuox ninh nor, ninh, meih zoux naaiv longx haic aqv, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv. Mv baac ninh gorngv, Maa^taa, Maa^taa, meih maaih ga'naaiv camv haic kuonx meih nyei maengc. Mbuo zoux maa nyei mienh oc, mbuo mv zueiz Yesu nyei zaux hlen, mbuo gengh maaih camv haic kuonx mbuo nyei maengc. Mbuo nzauh naaiv nzauh wuov, kuonx hnyouv naaiv kuonx hnyouv wuov, weic zuqc mbuo mv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Ninh gorngv taux, yiem naaiv mbuo buatc taux, mbuo taaih Ziouv nyei mienh, nyungc-nyungc mbuo ginv taaih Ziouv nyei mienh nor, mbuo nyei maengc fai mbuo zoux nyei sic naaic, mbuo hnangv naaiv gorngv benx mienh jangx duqv nyei maengc. Mbuo zoux m'sieqv dorn zoux maa mienh naaic, mbuo oix mbuo fu'jueiv jangx taux haaix nyungc oc? Yie gorngv mbuox mbuo maah, mv gunv mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo hnoi-hnoi zouv hnaangx bun ninh mbuo nyanc, zouv ninh mbuo uix, ninh mbuo faix nzengc, uix gau taux ninh mbuo gox nzengc oc. Maaih camv nyei fu'jueiv laaic duqv naaic zoux maa nyei gong zoux hnangv, ninh mbuo zungv mv zieqv duqv. Mv baac se gorngv mbuo ziangh nyei maengc mbuo zanc-zanc yiem Yesu zaux hlen oc, mbuo sienx gorngv mbuo, ninh mbuo buatc mbuo doqc Ging-Sou, ninh mbuo buatc mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux weic ninh mbuo, ninh mbuo buatc mbuo haaix zanc cau fiem taux ninh mbuo, buatc mbuo haaix zanc zueiz jienv Tin-Hungh nza'hmien oc. Mbuo hnamv daaih naaic naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo ganh zungv zoux, mv baac ninh mbuo buatc taux naaic, ninh mbuo jangx taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih ziex dauh mingh mienh nzuonx seix mingh, yie mingh taux ninh mbuo nzuonx seix dorngx, Janx oc, nzengc. Mingh taux ninh mbuo gorngv, yie nyei domh mienh, yie nyei maa fai yie nyei die naaic, ninh mbuo haaix zanc naaic daux gaux weic yie mbuo, haaix zanc naaic buatc doqc Ging-Sou, haaix zanc naaic buatc nitv fatv Tin-Hungh. Oix mienh jangx taux nyei maengc hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, lungh ndorm zanc mbuo jiez sin daaih yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mbuo mv dingh liouh nyei zoux oc. Mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mangc gaax hnangv nor, mangc gaax mbuo se hnangv Maa^taa fai hnangv Maa^li^yaa. Maa^taa mv dingh liouh nyei zoux, mv dorngc, mv baac zoux naaiv zoux wuov, zoux naaiv zoux wuov, nzauh naaiv nzauh wuov, zoux naaiv zoux wuov. Mv baac mbuo longc ziangh hoc dingh njiec, hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc dingh njiec nyungc-nyungc hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc jienv jiex jaaix jiex naaic, mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong. Naaiv mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac, doqc Ging-Sou, naaiv naaic mbuo buangh taux, mv daan hnangv mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nyiemc Tin-Hungh. Naaiv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux naaiv Maa^taa ninh mbuox Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hnamv duqv jiex nyei fai? Hnamv duqv jiex eix nyei fai? Yie nyei nziex guangc jienv yie ganh zoux gong hnangv. Tov mbuox ninh daaih tengx yie maah! Ninh gorngv, nyei nziex caux meih gorngv waac, meih hnamv duqv jiex eix? Meih guangc jienv yie ganh zoux gong hnangv. Se gorngv mv zueiz nitv Tin-Hungh nyei nza'hmien nyei mienh oc, m'sieqv dorn zoux maa mienh, mbuo maaih gong zuqc zoux. Mbuo maaih maa nyei gong zuqc zoux yiem biauv. Mingh zoux gong nzuonx daaih yiem biauv zuqc zouv hnaangx, zuqc mangc fu'jueiv, zoux naaiv zoux wuov. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo mv ziangh jienv Tin-Hungh, mbuo mv nitv fatv Tin-Hungh, zoux douc mbuo buatc oc, maaih sic ziangx aqv. Mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaic mv kungx gorx, mbuo zoux ziex nyungc mangc gaax naaiv, Ziouv, meih mv cau fiem taux, mangc gaax meih nzunc hnoi mbuo zoux auv mienh mbuo guaix mbuo nqox, nqemh mbuo nqox mv tengx mbuo, nqemh mbuo fu'jueiv mv tengx mbuo, nqemh naaiv nqemh wuov, nqemh ga'hlen mienh, nqemh naaiv nqemh wuov, ziex nyungc nyei nqemh. Weic zuqc jiez gorn oc, mbuo nyei maengc, mbuo mv zueiz jienv Tin-Hungh za'hlen, ga'hlen, ninh nyei zauh hlen. Meih hnamv duqv jiex eix nyei fai? Zoux douc mbuo gorngv, Tin-Hungh aac, yie zoux ndongc naaiv kouv meih mv buatc fai? Meih mv hiuv duqv fai? Meih hnangv nor jiex eix? Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, jiez gorn nqemh mienh mv tengx, jiez gorn haiz jangx kungx ganh zuqc zoux hnangv oc. Yie haiz maaih ziex dauh gorngv, yie ganh zuqc zoux naaiv, yie ganh zuqc zoux wuov hnangv. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo zoux maa nyei mienh, zoux m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo haiz mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo dingh njiec daaih yiem mbuo nyei maengc, mingh zueiz jienv Yesu zauh hlen oc, bun ninh bun qaqv mbuo. Haaix dauh kouv, haaix dauh mau, mingh tuv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo zoux maa nyei gong naaic gengh hnangv nor oc. Se gorngv mbuo mv yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, mbuo zoux mv mingh, weic zuqc mbuo gengh maaih gong camv gorx zuqc zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Da'nyeic nyungc, ziepc zuoqv bun Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic, hnoi-hnoi fungx ganh bun Tin-Hungh. Fungx ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv zinh ndaangc yie sienx Yesu fungx ganh nyei maengc bun Tin-Hungh liuz, mv zeiz oc. Mbuo benx ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn oc, mv daan gorngv mbuo ginv nzunc nzunc mbuo maaih qangx ginv, ginv taaih Tin-Hungh, ginv zueiz jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien, ginv doqc Ging-Sou, ginv daux gaux, ginv muangx doz, ginv muangx mienh zunh kuv fienx, ginv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mv baac mbuo zuqc hnoi-hnoi ginv fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Baulo gorngv oc, weic Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, Tin-Hungh njoux mbuo, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo zoux zuiz-mienh, Tin-Hungh njoux mbuo nzuonx daaih oc. Weic Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, mbuo oix zuqc guangc dongh oc, mv daan gorngv guangc dongh ganh oix nyei, mbuo zuqc tiuv dongh Tin-Hungh oix nyei. Ninh gorngv, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor. Mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaic zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Lomaa Sou 12 zaang da'1 yiemc. Se gorngv mbuo mangc oc, da'1 zaang mingh taux naaic 12 zaang, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx. Mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo sienx Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx daaih, mbuo ziouc duqv njoux oc. Weic zuqc Yesu zoux nyei gong. Mv baac se gorngv duqv njoux nyei mienh, mbuo zuqc ziangh hnoi-hnoi fungx mbuo ganh nyei maengc hnangv daic mi'aqv oc. Mv baac hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, ziangh jienv mv baac hnangv dorh mingh ziec bun Tin-Hungh, daic dongh mbuo oix nyei, ziangh weic Tin-Hungh oix nyei. Mbuo zuqc fungx ganh. Mienh mv haih fungx mbuo nyei. Mienh mv haih tengx horpc fongc horc mbuo oc. Weic naaiv mbuo maaih deix mienh corc fongc horc fu'jueiv fai gorngv, se gorngv mbuo haih fongc horc fu'jueiv, mbuo haih fongc horc domh mienh aqv. Weic zuqc mbuo mv haih fongc horc fu'jueiv, mv haih fongc horc domh mienh, mbuo mv haih fongc horc nyungc. Mbuo nyei maengc naaiv jienv nyei oc. Mienh mv haih tengx ganh dauh fongc horc. Hnangv mbuo nyanc ga'naaiv nyei, mienh mv haih tengx meih nyanc, meih ganh zuqc nyanc hnangv. Mbuo oix zuqc zanc-zanc mbuoqc Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, fungx mbuo ganh nyei maengc bun Tin-Hungh. Mbuo zuqc, mv daan gorngv mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei zinh nyaanh oc, mbuo zuqc fongc horc bun Tin-Hungh hnoi-hnoi. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor oc, mbuo hnamv taux zoux maa mienh nyei jienv jaaix mbuo nyei legacy, mbuo nyei nzipc liouh naaiv hnangv nor oc. Mbuo haiz maaih mienh gorngv, O, yie nyei maa naaiv ninh mbuo fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Yie nyei maa naaic ninh fungx ninh ziangh hoc bun Tin-Hungh. Yie nyei maa naaic fungx ninh zingh ginx bun Tin-Hungh. Yie nyei maa naaic fungx zingh nyeic bun Tin-Hungh. Yie nyei maa naaic fungx ninh nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Naaic mv jaaix jiex bun mbuo fu'jueiv aqv. Naaiv naaic ninh gorngv taux gengh eix leiz hnangv nor, mbuo nyei ziangh maengc naaic jaaix gorx, mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix gorx, mbuo nyei zingh ginx naaic jaaix gorx, mbuo hnangv nor ziangh oc. Mbuo nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv oc, mbuo haaix nor longc weic Tin-Hungh naaic jaaix gorx. Yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo buatc taux oc, dongh mbuo maaih zinh nyaanh, oix zuqc zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc naaic ninh zeix daaih oc weic ninh. Liuz mbuo maaih nyei oc, mbuo naaic benx goux nyei mienh hnangv. Mbuo bangc oc, mbuo bangc ninh ziangh, mbuo bangc ninh tauv qiex. Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih mingh haih daaih naaic bangc kaux ninh hnangv. Maaih eix leiz gorngv ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn nyei mienh aah, hnoi-hnoi bangc kaux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv, o, mbuo ih hnoi daaih buoqc zaangc nyei hnoi mbuo bangc kaux Tin-Hungh hnangv, nzuonx mingh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Mv zeiz oc, hnoi-hnoi bangc kaux Tin-Hungh. Jienv jiex bun mbuo nyei maengc hnangv nor, ziepc zuoqv nyei hnyouv fungx ganh bun Ziouv nyei mienh, fai gorngv fungx bun Ziouv nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo zieqv duqv Ziouv se dongh haaix dauh. Mv daaih gorngv ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh, ninh mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv oc. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv gengh jienv gorqv, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux bun mbuo, ninh gorngv ninh heuc mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc mbuoqc horngh nyei njang. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'juov yiemc ninh gorngv, oix zuqc zanc-zanc oix jangx jienv oc. Baulo ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo yiem hmuangx mv baac ih zanc meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo ziouc yiem njang gu'nyuoz. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc zoux puix yiem njang nyei mienh. E^fe^so Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Hnoi-hnoi mbuo ziangh nyei oc, mbuo zoux yiem puix yiem njang nyei mienh. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo oc. Mv zeiz gorngv mbuo ih hnoi mbuo buoqc zaangc zoux yiem njang mienh hnangv, wuov deix juqv hnoi mv zeiz. Maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn naaic, ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Mv gunv yiem biauv, yiem gong, yiem haaix yaac baac, ninh mbuo maengc mv ganh nyungc. Weic zuqc ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, ninh mbuo ziangh, ninh mbuo zieqv duqv naaic, ninh mbuo yiem njang nyei mienh. Tin-Hungh naaic haih goux jienv ziepc zuoqv mienh nyei hnyouv oc, bun ninh mbuo hnoi-hnoi haih fungx ninh mbuo ganh bun Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, naaic gaax mbuo ganh mbuo nyei maengc. Mbuo maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo mv fungx horpc bun Tin-Hungh hnoi-hnoi naaic. Ziouv aah, mv deix yie bun meih nyei lorqc, mv baac mv deix naaiv yie sueih liouh jienv yie ganh. Mbuo oix gorngv hnangv nor, fai mbuo zaangc Ziouv lorqc, corc Ziouv tengx duqv mbuo. Mv baac Ziouv tengx duqv mbuo, mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh nor daaih mbuo mv lorz lorqc. Mbuo dongh nyungc m'sieqv dorn, dongh nyungc maa fai? Fai mbuo zaangc weic zuqc mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo zieqv duqv mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv. Mv zeiz gorngv weic zuqc haaix nyungc ninh haih tengx duqv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh maaih ziex nyungc ninh tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo mv zeiz gorngv sienx weic zuqc ninh tengx duqv mbuo. Mbuo sienx weic zuqc mbuo zieqv duqv ninh se zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo jangx zuqc mienv ki oc, mienv gorngv oc. Ninh gorngv taux haaix nyungc? Ninh gorngv taux Yopv naaic sienx Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh hnangv lorqc. Ki taux naaic, mbuo ni oc, mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo duqv fai mbuo sienx Tin-Hungh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh? Naaiv mbuo haih yiem Yesu nyei zaux hlen oc. Mbuo haih yiem Yesu zaux hlen muangx ninh nyei waac. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou ih zanc naaic, ih jaax hnoi naaic Yesu mv zeiz caux mbuo yiem oc, mv baac Singx Lingh caux mbuo yiem jienv. Mv baac mbuo hnoi-hnoi koi mbuo nyei Ging-Sou doqc naaic, Yesu njaaux taux mbuo oc. M'daaih benx fangx bun mbuo zueiz jienv Yesu zaux hlen. Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux, mbuo muangx mienh zunh doz, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic, mbuo zueiz Yesu zaux hlen nyei mienh. Fai gorngv mbuo yietc hnoi naaic mbuo maaih 24 norm ziangh hoc mbuo bueix hietc norm, zoux gong hietc norm, zoux diuh nyungc hietc norm, yietc dangh mv zueiz Yesu zaux hlen, longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei maengc zoux ziex nyungc mv kungx gorx liuz, haaix nyungc nyauv bun mbuo, mbuo mv kungx gorx liuz, haaix nyungc cuoqv mbuo, haaix nyungc zoux mbuo qiex jiez mi'aqv. Mbuo buatc nyungc mienh nyei oc. Maaih mienh zoux gorx gong, zoux auv mienh, zoux baa nyei mienh, zoux gorx haaix nyungc cuoqv nzengc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv zueiz Yesu zaux hlen, weic zuqc ninh mbuo mv longc. Se gorngv mbuo zueiz Yesu zaux hlen doqc Ging-Sou nor, mv gunv mbuo maengc maaih ziex nyungc cuotv daaih, maaih ziex nyungc sic, mv baac mbuo haih mangc duqv tong Tin-Hungh nyei waac daaih liuz, bun mbuo haih mangc duqv tong taux hoz nqaang nyei jauv, mv zeiz mangc taux minc zinh ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic. Ih zanc mbuo corc jangx taux naaiv oc, meih mv kungx gorngv mv muangx Yesu gorngv waac, Maataa. Mv baac meih nyei nziex oc, zueiz jienv Yesu nza'hmien oc, muangx Yesu njaaux nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ziepc zuoqv hnyouv bun Ziouv nyei sieqv dorn naaic, oix zuqc benx da'faam nyungc oc, benx jorm hnyouv. Benx jorm hnyouv, dingc hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh. Maiv zeiz mbungh mbienv, maiv zeiz namx, maiv zeiz un nyei m'sieqv dorn. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo baamh mienh aah, mbuo maaih buo nzangh hnyouv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux, Ging-Sou njaaux taux maaih buo nzangh hnyouv nyei mienh. Tin-Hungh gorngv oc, hnangv wuov norm Lao^ndi^sie jiu-baang ninh gorngv, Yie hiuv duqv meih mbuo nyei gong, yaac hiuv duqv meih mbuo maiv jorm yaac maiv namx. Feix duqv meih mbuo jorm fai maiv zeiz namx, mv baac meih mbuo se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx. Yie oix meih mbuo cuotv yie nzuih mingh. Ninh oix liev meih mbuo cuotv yie nzuih mingh. Yiem yiemc Ging-Sou nor, yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang 15 mingh taux 16 naaic, mbuo buatc maaih buo setv hnyouv oc, zeiz hnangv. Yiem naaiv mbuo buatc duqv cing nyei, Tin-Hungh ninh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv hnangv nor nyei, ninh hiuv duqv mbuo hnamv nyei sic, hiuv duqv mbuo zoux nyei sic nyei. Se gorngv mbuo benx ziepc zuoqv nyei m'sieqv dorn nyei mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv jorm yiem Tin-Hungh. Maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc dingc hnyouv yiem Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz gorngv mbungh mbungh mbienv mbienv, un un naamx, jorm deix mv jorm deix, hnangv nor fai namx oc, mv zeiz. Mv baac mbuo zuqc jorm yiem Tin-Hungh. Mv deix buo nyungc hnyouv yie caeqv daaih bun mbuo mangc. Da'yietv nyungc oc, da'yietv nyungc hnyouv se gorngv mbuo haih maaih hnyouv namx yiem Tin-Hungh. Mv nyungc sieqv dorn nor, ninh mbuo maaih hnyouv namx nor, mv nyungc hnyouv naaic mv gunv guen taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo daaih naaiv ih hnoi naaiv daaih mbuo gunv guen taux Tin-Hungh jauv lorqc. Mv daaih naaiv nyei mienh mv gunv guen taux Tin-Hungh jauv. Ih hnoi buoqc zaangc nyei hnoi mv baac mv gunv mv guen taux Tin-Hungh jauv. Mv gunv mienh buoqc zaangc mv baac yie mv zoux naaic, mv gunv mv guen mv goux. Naaic hnangv nor, hnyouv namx nyei mienh hnyouv naaic hnangv nor. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor nyei, mv gunv mv guen taux, maiv maaih hnyouv a'hneiv nyungc mienh nor, mv maaih hnyouv a'hneiv, maiv maaih hnyouv oix hiuv, maiv maaih hnyouv cau fiem taux Tin-Hungh nyei jauv, maiv maaih hnyouv cau fiem taux Tin-Hungh nyei sic, fai gorngv mv oix zueiz Yesu nyei zaux-hlen. Mbuo muangx mienh zunh doz naaic hnangv mbuo zueiz jienv Yesu zaux-hlen muangx taux Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh mbuo mv oix maaih hnyouv oix zueiz jienv Yesu zaux-hlen, muangx Yesu njaaux nyei doz, muangx Yesu nyei waac. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih hnyouv, mv oix maaih hnyouv hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv mbuo buatc mienh doqc Ging-Sou mbuo yaac mv guen mv goux, mienh mingh hoqc nzung mbuo yaac mv guen mv goux, mienh zoux taux Tin-Hungh nyei jauv mbuo yaac mv guen mv goux. Dongh nyungc mienh hnyouv namx taux Tin-Hungh nyei mienh da'yietv nzangc hnangv nor. Mv nyungc mienh Ging-Sou ninh gorngv, yie hiuv duqv mbuo zoux nyei gong yaac hiuv duqv mbuo, mbuo mv jorm yaac mv namx, fai duqv mbuo jorm fai namx aqv. Namx nyei mienh naaic ninh daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh, daaih mv zaangc Tin-Hungh, daaih mv lorz Tin-Hungh. Namx nyei mienh daaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Daaih hnangv nor. Mv baac da'nyeic nyungc oc, mbuo buatc taux mbuo haih maaih dongh un un wuov nyungc hnyouv. Un un nyei hnyouv bun taux Tin-Hungh naaic hnangv nor, mbuo mv daanh Tin-Hungh nyei sic, mbuo mv daanh Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yaac mv daanh Tin-Hungh nyei sic, mbuo yaac mv ceng Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yaac mv ceng Tin-Hungh nyei sic. Mbuo mv nyungc mienh nor, caux haaix nyungc mienh yaac caux duqv njiec nyei. Caux Tin-Hungh nyei mienh mbuo yaac caux duqv njiec, caux zaangc mienv nyei mienh mbuo caux duqv njiec. Mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo nyei zaux naaic caaiv i norm dorngx oc, maaih jieqv caaiv jienv naaiv baamh gen, maaih jieqv caaiv jienv tin-dorngh nyei jauv, dongh mv nyungc mienh. Un un nyei mienh naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh hiuv duqv deix nyei, mv baac mbuo buatc taux ninh gorngv caux naaiv naaic dongh mv nyungc mienh nor, mv nyungc un un nyei hnyouv nyei mienh naaic, zaux caaiv jienv i norm dorngx nyei mienh. Yie faix nyei ziangh hoc oc, yie jangx zuqc, yie doqc taux naaiv yie jangx zuqc yie faix coc. Yie wuov mbuo deic-bung maaih lingh wuov, mbuo jangx lingh jaang nor. Lingh jaang naaic i bung naaic, i bung lingh jaang nzunc baav naaic maaih wuov wuom-zuonx oc, ninh mbuo bungx wuom bieqc lingh nor maaih diuh wuom-zuonx nyei naaic. Lingh jaang i bung oc, mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo zoux fu'jueiv naaic mbuo hnangv zoux oc, mbuo ndouv doic, mbuo zorqv zaux kaeng jienv bung, kaeng jienv oc, caaiv, maaih bung zaux caaiv jienv bung lingh jaang, maaih bung zaux caaiv jienv bung lingh jaang, kaeng jienv mangc gaax mbuo mingh ndongc haaix lauh cingx daaih mbuo ndortv wuov deix wuom-baamc ndorngh, ndortv wuov wuom-zuonx. Yie jangx zuqc naaic hnangv nor oc. Ih zanc maaih camv mienh daaih hnangv nor, dongh nyungc un un hnangv nor mbuo kaeng jienv i bung mangc gaax mbuo mingh duqv ndongc haaix lauh liuz bun mbuo ndortv wuom-zuonx, ndortv wuom-baamc ndorngh. Mingh lauh deix mv go, maaih deix mienh fongv mbuo ndortv fai horpc zuqc nor mbuo yangh jienv yietc diuh lingh jaang mingh nor hungh hec gorngv mv fungc aqv. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc taux naaiv hnangv nor, maaih hnangv ninh gorngv maaih wuom-zuonx hnangv nor, liuz kaex jienv nyei mienh. Mv baac da'faam nzangh se gorngv mbuo oix benx ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei sieqv dorn, ziepc zuoqv nyei maa naaic, mbuo zuqc benx da'faam nzangh. Mbuo oix zuqc zanc-zanc benx jorm hnyouv nyei mienh. Jorm hnyouv dingc hnyouv yiem Tin-Hungh nyei mienh. Maaih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh nyei mienh, jorm hnyouv yiem Ziouv nyei mienh naaic, a'hneiv Ziouv a'hneiv nyei sic. Se gorngv mbuo oix a'hneiv Ziouv a'hneiv nyei sic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc Ziouv a'hneiv. Hnangv nor mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zueiz jienv Yesu zaux-hlen, muangx ninh njaaux nyei waac, muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou. Naaiv nyungc mienh naaic, yie sienx gorngv mbuo laanh laanh mienh m'zing duqv buatc jiex nyei, mbuo yaac hiuv duqv nyei nyungc mienh nyei. Ninh mbuo gengh jorm hnyouv nyei, ninh mbuo maengc naaic mv mbungh mbungh mbienv mbienv. Mv gunv baamh gen baamh mienh zoux haaix nyungc baac buatc ninh mbuo sienx wuonv Tin-Hungh nyei. Ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Ninh mbuo naaic yiem maanc sic naaic ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo buatc ninh mbuo buangh zuqc nyei mv gunv haaix nyungc sic baac buatc ninh mbuo maengc naaic wuonv nyei. Mbuo buatc ninh mbuo naaic mv tuix bouc. Se gorngv mbuo hiuv duqv nyungc mienh oc, mbuo zuqc hiuv duqv nyungc mienh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nyungc mienh, mbuo zuqc lorz nyungc mienh daaih zoux mbuo doic. Naaiv mbuo buatc taux jienv nyei jiu-baang caux maengc nyei mouz deic oc, mbuo gorngv taux hiuv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, dongh nyungc sieqv dorn aqv. Ninh mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo hoqc Tin-Hungh nyei waac, hoqc Ging-Sou, hoqc ziex nyungc muangx mienh njaaux. Ninh mbuo hnamv Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih ninh mbuo haih hnamv. Ninh ei jienv Tin-Hungh lingc zoux. Naaiv naaic hnangv nor nyei hiuv oc. Naaiv jienv gorngv bun mbuo nyei maengc. Mbuo jiu-baang nyei mouz deic naaic hnangv nor, mbuo maengc nyei mouz deic naaic hnangv nor, mbuo hnangv nor nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Fai gorngv mbuo gorngv mbuo kungx gorngv mv fungc mbuo mv maaih ziangh hoc. Yie gorngv ziangh hoc naaic maaih fih hnangv nzengc. Yietc hnoi naaic maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, nongc mv fih hnangv. Mbuo maengc ndaauv nyei fai nangv nyei naaic mv fih hnangv, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac yietc hnoi yietc hnoi maaih ziangh hoc naaic fih hnangv nyei. Meih ginv hnangv nor longc naaic, meih haaix nyungc jienv bun meih, meih hnangv wuov nor longc. Yiem mbuo deic-bung nor, maaih qangx gorngv fungc aqv, muangx doz. Maaih qangx gorngv doqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih zueiz jienv Yesu zaux hlen oc, muangx mienh doqc Tin-Hungh doz. Mbuo haih zueiz jienv Yesu zaux hlen oc, muangx mienh doqc cuotv daaih yiem ziex nyungc oc, yiem dienx taaih fai ni, yiem mbuo nyei phone fai ni oc, yiem ziex nyungc mbuo haih muangx mienh doqc. Mv baac mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc fai? Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, mbuo hiuv caux juangc jienv oc. Naaiv naaic jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei, mbuo hiuv, hnamv, ei naaic benx mingh yietc kang oc. Mv nyungc sieqv dorn nyei maengc naaic hnangv nor. Zoux sieqv dorn zoux maa nyei mienh oc, mbuo maaih ziex nyungc zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc. Ziex nyungc zuqc ginv, maaih ziex nyungc nyei, mbuo ginv naaic mv dorngc oc. Mbuo zoux naaic zuqc nyei, mbuo liuc leiz ziex nyungc naaic horpc nyei. Mv baac naaic mv zeiz longx jiex nyei bun mbuo nyei maengc. Hnangv Maa^taa nor, Maa^taa ninh ginv zipv kaeqv, ginv zipv Yesu naaic mv dorngc lorqc. Ninh mv zoux fai duqv nyanc. Mv baac Maa^li^yaa ninh ginv muangx kaeqv mienh, mbuo muangx longx oc. Kaeqv mienh taux biauv daaih, Yesu oc, Yesu zoux kaeqv mienh taux biauv daaih. Maa^taa ginv zipv kaeqv mienh, mv baac Maa^li^yaa ginv muangx kaeqv mienh gorngv waac. Liuz kaeqv mienh nzuonx mingh mbuo sienx gorngv haaix nyungc jienv? Nyanc liuz deix ziangx mi'aqv oc. Mv baac dongh muangx ninh mbuo gorngv, caux ninh mbuo gorngv naaic, yietc liuz yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Ih zanc naaiv oc, 2000 hnyangx jiex daaih mbuo corc hoqc taux ninh mbuo zoux nyei sic. Yesu ninh gorngv horpc zuqc zoux nyei maaih nduqc nyungc hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Ninh taux biauv daaih oc, kaeqv mienh taux biauv daaih ninh gorngv horpc zuqc zoux naaic maaih nduqc nyungc hnangv. Mv nyungc naaiv oc, muangx Tin-Hungh nyei waac. Gauh longx wuov nyungc Maa^li^yaa ginv liuz. Maa^taa ginv naaic longx nyei oc, mv baac Maa^li^yaa ginv naaic gauh longx jiex dongh nduqc nyungc horpc zuqc zoux naaic. Ginv muangx waac. Yie ziex nzunc nyei oc, kaeqv mienh taux biauv oc, mbuo nzauh gorx fioux gorx mbuo nyei biauv, mbuo zungv kouv nzengc. Fioux gorx mbuo biauv zungv zeiz haih qiex jiez doic nyei biauv. Mienh taux daaih zungv mv zeiz maaih hnyouv oix zipv aqv. Taux daaih zoux hnaangx nyanc oc, zoux naaiv fioux ziex nyungc kouv nzengc. Mienh nzuonx mingh nor, mbuo hnamv nzuonx gorngv, Aav, yie dorh haaix nyungc Tin-Hungh waac daaih gorngv mbuox ninh mbuo? Yie gorngv nyei waac hnangv nor orn ninh mbuo, hnangv nor kuinx ninh mbuo, hnangv nor bun ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh. Piatv dongh jienv jiex dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo mv zoux. Mbuo nzauh jienv mienh taux daaih gorngv, Ov, mv buonc mienh zoux duqv la'hnaangx kuv gorn oc. Mienh nzuonx mingh nyanc liuz deix la'hnaangx cuotv mingh ziangx mi'aqv, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh mi'aqv. Mv baac mbuo caux ninh mbuo jiu tong ni, mbuo hnangv nor gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo ni, mbuo njaaux ninh mbuo haaix nyungc ni, ninh mbuo hnangv nor jangx taux, hoqc taux. Naaiv jienv gorngv nyei, ginv gauh longx jiex wuov nyungc se ginv taaih Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc hnangv nor, ginv gauh longx jiex wuov nyungc, ginv taaih Tin-Hungh, ginv zorqv ganh zueiz jienv Yesu nyei zaux hlen muangx Tin-Hungh nyei doz. Ih hnoi mbuo daaih muangx oc, mbuo ginv longx jiex nyei mi'aqv. Maa nyei hnoi mbuo ginv daaih muangx Tin-Hungh. Aav dauh nzuonx mingh mbuo caux mbuo hmuangv doic jiu tong. Mv baac dongh mbuo ginv longx jiex wuov nyungc mi'aqv. Ginv dieh nyungc oc, mv dorngc lorqc. Mv baac mbuo ginv longx jiex wuov nyungc. Maaih mienh oc, ziex nyungc jaaix jiex nyei ninh mbuo mv ginv. Liuz mbuo buatc ninh mbuo maengc maaih ziex nyungc weic zuqc ninh mbuo piatv hnangv Maa^taa nor. Yie mangc taux norm fangx naaiv ninh tiux bieqc tiux cuotv nyei oc. Kaeqv mienh, mv daan gorngv kaeqv mienh oc, doz benx dauh baamh mienh. Ninh zungv haih hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Meih mv jiex eix fai? Maaih haaix dauh mingh taux kaeqv mienh hnangv nor gorngv mbuox ninh, Meih mv jiex eix? Heuc ninh daaih tengx maah. Maaih eix leiz gorngv ninh heuc ziex nzunc aqv oc, heuc ziex nzunc aqv, mv baac wuov dauh zueiz jienv mbuo muangx hnangv, mv daaih tengx ninh. Heuc ninh ziex nzunc aqv, heuc gorngv ziex nzunc ninh nziex, ninh mv daaih liuz ninh daaih gorngv taux dongh kaeqv mienh, heuc kaeqv mienh heuc ninh daaih. Mbuo hnamv duqv zaqc nyei. Naaic gaax ganh oc, yie nyei hnyouv hnangv haaix nor? Yie zorqv oc, ninh gorngv yie ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh nyei fai? Yie maaih qangx ginv ziangh nyei, ginv nyei ziangh hoc oc, yie nzunc nzunc ginv hnangv Maa^li^yaa fai ginv hnangv Maa^taa? Yie naaiv mingh mbuo nzuonx mingh oc, mbuo zoux sieqv dorn nyei mienh, zoux maa mienh, corc mbuo busy gorx, mbuo mv kungx gorx yiem mbuo nyei maengc. Mv kungx gorx liuz haaix nyungc haih cuoqv zuqc nzunc mbuo nzengc aqv oc. Mv gunv mbuo zoux nyei longx nyei sic, mbuo hnamv gaax, mbuo yiem Yesu nza'hmien fai ginv hnangv Maa^li^yaa fai, ginv hnangv Maa^taa fai ginv hnangv Maa^li^yaa? Mbuo yiem Maa^taa nyei lungh ndiev. Maa^taa lungh ndiev naaic mv kungx gorx maaih ziex nyungc, ziex nyungc, ziex nyungc zuqc zoux oc. Ndongc naaiv kungx nyei lungh ndiev yiem mbuo deic-bung nor, mbuo zuqc ginv benx Maa^li^yaa wuov nyungc sieqv dorn. Ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh, ginv zueiz jienv Tin-Hungh nza'hmien muangx Tin-Hungh nyei doz. Ginv hnangv Maa^taa nor nor, zaih taux nziouv zanc mbuo qiex jiez nyungc-nyungc mienh nyei mbuo ga'hlen. Mbuo ginv Tin-Hungh nyei fai oc? Fai hnoi-hnoi mbuo fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh, ginv nyei ziangh hoc mbuo ginv horpc Tin-Hungh, mbuo fungx mbuo ganh maengc bun Tin-Hungh, mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo mv zeiz namx, mbuo mv zeiz un-un, laanh laanh sieqv dorn, laanh laanh zoux maa nyei mienh oc, mbuo maaih camv gorx zuqc zoux. Yie hiuv duqv gorngv mbuo oix maaih hnyouv hnamv Ziouv nyei, mbuo oix maaih hnyouv ziepc zuoqv bun Ziouv, mbuo oix maaih gengh oix zoux ziex nyungc mbuo mv kungx gorx. Weic zuqc mbuo mv kungx gorx naaic, mbuo mv haih mv kungx daaih zorqv ziangh hoc daaih daux gaux, zorqv ziangh hoc daaih doqc Ging-Sou, zorqv ziangh hoc daaih caux Ziouv jiu tong. Maiv gunv yiem seix zaangc naaic maaih nyungc-nyungc, mv baac oc, maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic gengh maaih eix leiz hnangv Baulo ninh gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac ndortv mbuo ganh nyei lingh wuonh naaic, mbuo maaih haaix nyungc eix leiz? Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei maengc naaic, maaih haaix nyungc haih maaiz duqv nzuonx, haaix nor haih maaih lamh longc, maaih haaix nyungc eix leiz? Maako Sou Yesu hnangv nor gorngv oc. Maako Sou 8 zaang 36 yiemc. Tin-Hungh haih bun mbuo nyei hnyouv hnangv ninh nyei hnyouv, haih hnamv ninh, haih ei ninh, haih a'hneiv ninh. Tin-Hungh a'hneiv nyei, mbuo yaac horpc zuqc a'hneiv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo buatc zorngv mbuo maaih ziepc zuoqv nyei, zorngv mbuo zoux jangc dorn mienh mbuo maaih ziepc zuoqv nyei auv, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo maaih ziepc zuoqv nyei maa, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv gengh mv zeiz oc. Naaiv gengh yietc ziux mv baac mv maaih dauh sieqv dorn. Weic naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang ninh gorngv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Yiemc Ging-Sou naaic mbuo doqc taux ninh eix leiz naaic, ziangh horngh nyei auv naaic maaih nyei oc. Mv baac hnangv lorz sim wuov nqimh lomc, lorz sim wuov nqimh lomc nor, nqimh camv gorngv baac mv maaih sim gaux. Mv baac haih lorz duqv buatc naaic gengh jaaix gorx. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux nyei aqv. Gorngv taux naaic se gorngv hnangv yie gorngv nor, se gorngv naaiv se gorngv mbuo buangh zuqc mv deix sic yiem mbuo nyei maengc, mbuo benx dongh nyungc sieqv dorn oc, mbuo ginv jienv jiex jaaix jiex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Ginv Yesu, ginv muangx ninh waac, ginv ei ninh waac, ziex nyungc mbuo zuqc zoux nyei oc. Mv baac ginv zueiz jienv ninh nzauh hien. Mbuo zueiz jienv ninh nzauh hien oc, ninh nyei waac bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo haih gauh henv jienv mingh. Zorqv mbuo mv hnangv nor nor, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc, ziex nyungc kouv, ziex nyungc hoic. Yie mangc taux zoux maa nyei mienh nyei gong gengh mv haih nzengc oc. Liuz nor, maa nyei gong camv gorx mienh mv zieqv duqv. Mbuo zoux nyei gengh kouv haic. Yiem naaiv deic-bung se ganh nyungc nyei oc. Yiem mbuo deic-bung naaic gengh maaih linc maaih louc, lungh hnoi zanc jiez sin daaih, lungh njang zoux taux lungh hmuangx mv baac corc mv gaengh nzengc. Hnangv maaih deix lungh mv njang jiez sin daaih zuqc aengx zouv hnaangx uix hmuangv doic. Gengh kouv gorx, gengh laengz zingh mbuo zoux nyei gong, yaac zieqv duqv mbuo zoux nyei gong. Camv nyei oc, Tin-Hungh hiuv duqv mbuo zoux nyei. Mbuo zoux nyei gong naaic mv dorngc longx nyei gong, mv baac Tin-Hungh oix mbuo gauh jienv jiex nyei gong naaic zueiz jienv ninh nza'hmien. Nduqc nyungc dongh gauh longx jiex naaic zueiz jienv ninh zauh hlen, muangx ninh njaaux nyei doz. Bun mbuo nyei maengc naaic, mv gunv mbuo maaih ziex nyungc zuqc zoux mv baac mbuo nyei relationship, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv naaic horpc zuqc benx meih mbuo nyei priority, benx mbuo nyei jienv jiex. Zorngv mbuo duqv naaic jienv jiex mbuo mbaih duqv horpc mi'aqv oc. Dieh nyungc mbuo zuqc zoux naaic mbuo gauh haih zoux duqv horpc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv ceix fuqv bun sieqv dorn zoux maa. Naaiv yie mbuo m'jangc dorn mv duqv nyei fuqv. Mv baac ninh mbuo fuqv naaic gengh longx haic. Yie hiuv duqv gorngv sieqv dorn ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc gong zuqc zoux. Maaih camv gorx zoux, mv baac yie mbuo zoux nqox mienh yie mbuo zungv zieqv mv duqv. Yie mbuo zoux fu'jueiv mienh yie mbuo zungv zieqv mv duqv yie mbuo domh mienh zoux nyei gong ndongc haaix camv. Mv baac bun yie mbuo maaih deix yie mbuo zieqv duqv nyei, yie mbuo zungv nzuih gorngv cuotv, gorngv laengz zingh zungv mv haih gorngv cuotv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hiuv duqv haih gorngv, mv daan gorngv zieqv duqv, daan haih gorngv laengz zingh. Mv baac yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih ziex nyungc zuqc zoux. Mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv se gorngv ninh mbuo ginv caux Ziouv jiu tong, ginv zueiz jienv Ziouv zauh hlen, ginv muangx Ziouv nyei waac, ginv ziangh weic Ziouv, ginv nyungc-nyungc ninh mbuo ginv nyei, ninh mbuo ginv taaih Ziouv, ninh mbuo ginv fungx horc ninh mbuo nyei maengc bun Ziouv, ninh mbuo ginv jorm hnyouv yiem Ziouv. Ninh mbuo haih hnangv nor ginv nor, yie sienx gorngv ninh mbuo nyei maengc gengh haih buangv nyei, Zaangc Diex. Liuz yie mbuo yaac haih nzuonx seix mingh, bun yie mbuo haih jangx taux ninh mbuo nyei maengc, bun mienh haih hoqc taux ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo mangc taux Ziouv mingh taux mv buonc mienh nyei biauv. Mv deix i muoz-sieqv, ninh mbuo buatc fih hnangv, ninh mbuo haih ginv fih hnangv, mv baac ninh mbuo ginv mv fih hnangv. Maaih dauh ginv zoux ziex nyungc mv kungx gorx, maaih dauh ginv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv jienv jiex naaic ginv muangx Ziouv nyei waac. Yie mbuo weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yie mbuo mv zeiz bangc kaux yungz nyanc nyei ga'naaiv yungz yie mbuo maengc. Yie mbuo zuqc kaux Ziouv nyei joux joux waac. Maaih camv nyei yie mbuo laaic duqv kaeqv mienh daaih taux yie mbuo biauv, yie mbuo zipv ninh mbuo zoux nyanc. Nyanc liuz ziangx mienh deix waac, maiv haaix dauh jangx taux ninh mbuo nyanc donx hnaangx. Mv baac Ziouv nyei waac ninh mbuo yietc liuz maiv haih la'kuqv. Weic naaiv se gorngv yie mbuo maaih kaeqv nyei mienh taux yie mbuo biauv, njaaux yie mbuo hnangv nor, bun ninh mbuo nyanc Ziouv nyei waac, hiuv Ziouv nyei waac, dongh yietc liuz maiv yienc nyei waac, dongh yietc liuz mv zaamv nyei waac, dongh ninh mbuo nyanc nyei yietc liuz mv ngorc nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Zaangc Diex hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Laengz zingh ih ndorm bun mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh dongh buatc taux Tin-Hungh nyei en bun taux yietc zungv mbuo zoux maa nyei mienh oc. Yaac weic mbuo nyei gong yaac zoux ziex nyungc nyei. Hnangv nor mbuo baaux diuh nzung se jangx taux Tin-Hungh nyei en, yaac fih hnangv nyei jangx taux dongh mbuo zoux maa nyei mienh oc. Ih hnoi yie yiem meih nza'hmien, kungx maaih nduqc nyungc dongh yie oix gorngv cuotv daaih. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, weic meih bun yie nyei nyungc-nyungc, bun yie maaih siang-maengc, bun yie liuz nyei maengc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc zuiz baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih tengx nyungc-nyungc yie nyei maengc, meih zorc yie cuotv hmuangx bun yie meih nyei njang. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Meih daaih weic bun yie duqv ziangh, meih zorc yie nyei baengc caux zorc yie nyei mungv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie longc zuiz baaux, yaac longc hnyouv ceng, yie sung jienv buoz ceng meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, yie gengh oix gorngv laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauh Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.